Uaigneas nó suaimhneas? Gluaiseacht nó ciúnas? Machnamh. An mac nimhe d'intinn na sluaite. Suigh síos agus socair, a dúrt linn inár n-óige. Ach is fada an lá scoile nuair is tú leat féin, nuair is tú múinteoir, príomhoide agus dalta an léinn. Níos mó ama againn ná riamh, an claíomh dhátheagach. Rudaí ciúin séimh ach na daoine neamhshásta. Eagla orainn stopadh. Ach cad chuige? B'é seo ligeadh dár gcine? Go bhfuil eagla orainn romhainn féin? Na daoine ag obair go tréan chun a bheith gafa le gníomhaíochtaí. Mar le seinm phoirt dheiridh an smólaigh níl fágtha ag an mórchuid ach a smaointí síoraí agus scanraíonn siad sinn. Tá ciúnas uainn sa torann, broinn sábháltha na nua-aoise. Gach duine ag díriú ar rud eile, rud éigin seachtrach ionas nach gá díriú isteach ort féin. Blianta grá nach raibh aga againn agus anois sé flúirseacht stór ár gcruachás is casaoid. Conas a líonfad mo lá? Céim 1, Nigh do lámh. Céim 2, Glaoigh ar do ghrá. Céim 3, Bí chomh saothrach le bac is ná bac le sceon na díomhaoine de. Ha? Ní aontaím leat. Ná lig le sruth an deis seo againn. Ciúnaigh do shaol. Glac an sos is aimsigh an suaimhneas i do chomhluadar féin, mar is fíor é. Ní bheidh do leithéid arís ann.